Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа алархәны. Уи аҟны ирзааҭгылан аҭыԥан асоциал-економикатә зҵаарақәа рыӡбара аус шымҩаԥысуа. Иара убасгьы ашықәс анҵәамҭазтәи рҟаҵарбақәа зеиԥшроу. Араионқәа реиҳабацәа ирҳәеит ауалафахәы, насгьы атәанчахәы зыхәҭоу зегьы ишырзыршәахьоу. Уи аганахьала ауал шрықәым. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит алхрақәа раан ауааԥсыра зықәдыргәыӷыз ашәыр аҳәаа ахыгараҿы ицәырҵуаз азҵаарақәа рыӡбара ишаҿу. Уи азы ареспубликаҿы ишыҟаз Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа. Уажәы аицәажәарақәа рыцҵаразы Москва дыҟоуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Аилацәажәараҿ иҟаҵаз алкаақәа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аиԥылара аартуа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ас еиԥш араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәа алархәны аилацәажәара шымҩаԥысуа раԥхьаӡа акәны, уи зыхҟьаз амзызқәа ируакуп ачымазара ҿкы ацәырҵра. Ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, иахьа ҳаизара зызку азҵаарақәа рацәоуп, апроблемақәа араионқәа рҿы ҳрылацәажәар сҭахуп. Анаҩс араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа рылацәажәоит аҭыԥан асоциал-економикатәи абзазаратәи зҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥысуа. Гал араион аҟны уажәазы ашықәсазтәи адҵақәа нагӡоуп 77% рыла. Сынтәа иҭаргаларан иҟоуп 8000 тонна рҟынӡа араса. Иахьазы ирҭихьеит 400 тонна инарыцны. Иара убасгьы араион аҟны иазыԥшуп ацитрустә ҽаҩра беиа. Тҟәарчал араион аҟны аус зуа аҳәынҭқарратә наплак дуқәа ыҟаӡам. Ахатә усҭкылаҩцәа иҭрыжьуа аалыҵгьы ахыԥхьаӡара маҷуп. Убас шакәугьы ашықәсазтәи адҵақәа рынагӡара ҳҽазаҳшәоит, иҳәеит араион ахада. Ақалақь аҟны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргыло ахәышәтәырҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Очамчыра араион аҟны хадаратәла рнапы алакуп ақыҭанхамҩа аус, аха уажәы уи амҽхак уаанӡатәи узадкылом. Араион ахада иҳәеит азин рымаӡамкәа акриптоԥара зырҳауа ԥшааны афымца алашара шдырцәо атәы. Ажәлар инхо аԥхьара ҳарҭеит абра, ажәлар ҳрацәажәарц, ажәлар ҳәагьы уигьы ирацәаҩны иҟаӡам, абарҭ, иара абри урҭ змоу, абарҭ ацәажәарагьы, ацәажәара ҟаҳҵеит, уи нас амилициа нагуа, СКП нагуа, ани-ари аҟынӡа инамгакәа, убарҭ зегьы рхаҭала иахьа Џьгьарда ҳаан, уаанӡа гәыԥ ҳаан, егьи нас убрахь аҽгәарагьы, аха уи ауаҩы дҳақәымшәеит, уа зыхьӡала иҟоу, изтәу егьи ҳәа, нас уа аҽа мшкы ихагеит. Абри мчыла акәымкәа, дара хаҭала иақәшаҳаҭны егьин иҳаркӡом рҳәеит, нас ҳаргьы аамҭак ҳҳәеит, уи нас аамҭа иаҳнарбап ҳәа, убригьы ҳҳәеит, амца иҳамҳәарц азыҳәан, апрелинӡагьы ҳҳәеит, абас иҟазаароуп, ԥхаррак ҟалаанӡагьы аанӡа ҳҳәан, убри рзы аицәажәара ҳаман. Ачымазара аганахь абыржәы 18-ҩык ауаа шьҭоуп ҳбольница аҟны. Миллионк инеиҳаны харџьқәа араион атәы мацара. Убри аан Аслан Бжьаниа иҳәеит цхыраарада ишаанырмыжьуа. Ачымазара ковид иаҭаху аԥара ҳара раантәи иауҳажьуа иагҳархаӡом. Уи азыҳәан хар ҳамаӡам. Иара иаҭахыҵәҟьоу, то, что актуально, то, что необходимо, в срок и качественно вы будете получать препараты, расходные материалы, иааҭаху зегьы. Гәылрыԥшь араион аҟны ашықәсазтәи адҵақәа уажәазы 92% рыла инагӡоуп, аха ԥхьаҟа уи еиҳахар ауп, иҳәеит араион ахада. Иара убасгьы дазааҭгылеит Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭа мҩадуқәа акаҭран рықәҵара ишаҿу. Ари аус хдыркәшароуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Ачымазара ҿкы иахҟьаны ашықәсазтәи адҵақәа рынагӡара маҷк ихьысҳахоит Аҟәа. Убас шакәугьы, иҟоу алшарақәа ҳхы иаҳархәоит, иҳәеит ақалақь ахада. Иара иазгәеиҭеит ачымазара ҿкы шрыхьыз 2350-ҩык, урҭ рахьтә 65-ҩык ахәыҷқәа, 1420-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылеит. Афон Ҿыц ақалақь аекономика аиҳаракгьы излашьақәгылоу аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи раареи аҳаԥы аушьеи рыла ауп. Аха сынтәа ицәырҵыз ачымазара ҿкы иахҟьаны урҭ рхыԥхьаӡара акыр имаҷхеит. Убри азы аекономикатә ҟаҵарбақәа акыр ихьысҳахеит, иҳәеит ақалақь ахада. Аекономикатә ҭагылазаашьа уадаҩуп Гәдоуҭа араион. Абри атәы иҳәеит араион ахада. Пицунда ақалақь абзазаратә ҭагылазаашьа ианыԥшит ачымазара ҿкы ҳәа азгәеиҭеит ақалақь ахада. Избанзар, сынтәа аԥсшьара иаауаз рхыԥхьаӡара акыр еиҵахеит. Ачымазара ҿкы Гагра араион аекономикатә ҟаҵарбақәа акыр ишырныԥшыз атәы иҳәеит Гагра араион ахада. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа азҵаарақәа маҷымкәа ириҭеит араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа. Дара иахьа уажәраанӡагьы иҟарымҵац араионқәа ирыҵанакуа адгьыл азы апаспорт, уи азы анапынҵақәа шырҭахьоугьы. Аслан Бжьаниа иҳәеит ҳәоуеиқәшәала аусеицура шаҭаху. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп атәыла ахадеи араионқәеи ақыҭақәеи руааԥсыра рԥылара, уи амҩаԥгара аанкылан иҟан ачымазара ҿкы иахҟьаны. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ас еиԥш араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа алархәны есымза аилацәажәарақәа рымҩаԥгара ишалаго. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас Аԥсны Ахада дидикылеит Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь Аԥсны ахаҭарнакс иҟоу Матиас Вайнраих. Ари агәыҳалалратә миссиа аиҳабы аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит дызхаҭарнаку аиҿкаара Аԥсны имҩаԥнаго аусура атәы. Иалкааны иазгәеиҭеит ахархәара змоу апроектқәа. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит амиссиа ахаҭарнак шықәсы рацәала Аԥсны имҩаԥырго аусуразы. Убри аан иазгәеиҭеит атәыла анапхгара шазыхиоу русураҿы ацхыраара рыҭара. Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь Аԥснытәи амиссиа аиҳабы аиԥылара иман иара убас атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭаҿгьы. Араҟа иазааҭгылан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы имҩаԥырго аусура атәы. Иазгәаҭан Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ишазыҟаҵоу 10-ҩык аԥсуа специалистцәа ари ахырхарҭа аганахьала. Урҭ разыҟаҵара алыршахеит аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа рааԥхьара иабзоураны. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 308-ҩык. Урҭ рахьтә 87-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 79-ҩык. 23-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп, ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵит. Аиҭар иҟоу агоспиталь аҿы 43-ҩык шьҭоуп. Урҭ рахьтә хҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Араҟагьы аӡә иԥсҭазаара далҵит. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟаррақәа рықәныҟәаразы. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиника ҳамҭас иарҭеит аппарат Влог. Амыруга ауаҩы ииммунитет аиӷьтәреи ишьа арыцқьареи рзы ицхыраагӡоуп. Иара акыр ихәарҭахоит ковид-19 зхызгахьоу, уи аамышьҭахь згәабзиара шьақәыргылатәу ауааԥсыра рзы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аполиклиника ҳамҭас иаиуит апациентцәа риммунитет ашьҭыхреи ршьа рыцқьареи рзы амыруга. Ҳаамҭазтәи амедицинатә клиника ахаԥыц хәышәтәра, аԥҟара, аневрологиа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы алазерала ари ахәышәтәра аметод хархәара арҭоит. Абри аҩыза апроцедурақәа рзыҟаҳҵоит згәабзиара шьақәыргылатәу ауаа, убырҭ рзын иахьа ҳамҭас иҳарҭеит ҳрыцхраарц азыҳәаны. Уи ковид зыхьуа рымацара ракәӡам, иара убас иҟоуп егьырҭ ачымазарақәа, апоказаниа змоу. Аппарат аҿы аус зуа дҳамоуп амедсестра. Илаҳҳәеит еилкааны ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу, аха апрактикаҿы илнарбоит, иара убас иара ицәгьоу ҳәа акгьы амаӡам. Ари внутривенная гәыр шаҟарҵо еиԥш, убыс внутривенная лазерная терапиа ҳәа иҟоуп, убыс иҟарҵоит, цәгьара амаӡам. Иара убас исҳәар сҭахуп, аҳәынҭқарра иаҵанакуа ахәышәтәырҭақәа рҿы ари аҩыза аппарат аҟаӡам. Иҟоуп, издыруеит, Лабквест аҿы. Афизиотерапиатә алазертә аппарат Лазмик ахархәара арҭоит апациентцәа рыхәышәтәраан, мамзаргьы апрофилактиказы. Ас еиԥш иҟоу амыруга Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиникахь згәабзиара еиҭашьақәзыргыларц иааиуа ауааԥсыра рзы хәарҭараланы иҟалап ҳәа агәаанагара рымоуп амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Ҳара зныкымкәа иаҳҳәахьан коронавирус ковид-19 ахәышәтәра азҵаара ҷыдала ҳшазнеиуа. Ҳофис аҟны иҳархиеит акабинет ари ачымазара зхызгахьоу ҳколлегацәа рзын. Ари акабинет ахь иаҿаҳҵеит аппарат Влог ҳәа захьӡу. Цырак ҳара ҳзын, аҩбатәи Синоптәи аполиклиника азын. Уи ҳара ҳхала иаҳхәыцит ҳамҭас ирызнаҳгарц азыҳәан. Ковид-19 зхызгахьоу зегьы иахәҭаны иахысроуп ашьапы ақәыргылара акурс. Ҳара уаҵәтәи амш ҳазхәыцуеит, даара ҳақәгәыӷуеит иахьа А-Мобаил Синоптәи аполиклиника иазыҟаҳҵаз аҳамҭа хәарҭаны иҟалоит ҳәа. Араҟа ашьа аҩныҵҟатәи алазертә қәырԥхара аметод ала аҽыхәышәтәра иахыслар ауеит уи зԥырхагам ачымазцәа. Аполиклиника анхарҭа ҭыԥла иаҵанакуа реиԥш ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҟынтәигьы ауааԥсыра аднакылоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аурыстә еилазаара акоординациатә еидгыла анапхгареи алахәылацәеи зынӡа 19 уаажәларратә еиҿкаара еидызкыло аҳамҭақәа рзыҟарҵеит Аҟәа аус зуа Урыстәыла арратә ҳақьымцәа рмобильтә госпиталь аусзуҩцәа, атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа аҽамырҭбааразы имҩаԥырго аусуразы. Аҳаҭырқәҵаратә шәҟәқәеи адипломқәеи аграмотақәеи ранашьан 101-ҩы аҳақьымцәа. Агоспиталь аиҳабы Абдул Меџьид Магомедов зхадараҿы дыҟоу. Ҳара даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәусураҿы иаашәырԥшыз апрофессионализм ҳараки азҿлымҳареи рзы, иҳәеит аҳамҭақәа рыҭауа аурыстә еилазаара аиҳабы Олег Юрченко. Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара инақәыршәаны, Пицунда ақалақьи Цандрыԥшь аҳаблеи рҟны амҩадуқәа рҿы акатран ҿыц ақәҵаразы аусурақәа ирҿуп. Аусурақәа мҩаԥнагоит Гәдоуҭатәи амҩаргыларатә комбинат. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ аҭыԥқәа рҿы аусурақәа ахьынӡанеихьоу анаҩстәи анҵамҭаҿы. Абар, уажәшьҭа ҩымчыбжь инареиҳаны иҵуеит Пицунда ақалақь амҩа хадаҿы акатран ақәҵаразы аусурақәа цоижьҭеи. Араҟа аплан излаарбо ала, ашықәс нҵәаанӡа 8 километрак акатран шьҭаҵатәуп. Уи иагьақәхарџьхоит 85 миллион мааҭ. Акатран аҭбаара 6 инаркны 10 метр рҟынӡа инаӡоит, аҿыгҳара 5 сантиметрак ыҟоуп. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ақалақь аҩныҵҟа аусура цәгьоуп, избанзар, иааиԥмырҟьаӡакәа атранспорт ныҟәоит, убри аҟнытә ари аҩыза аҭагылазаашьа рус маҷк еиҵанархоит. Амш ҳамоуп уажәы, амшқәа хәыҷык иаҳԥырхагахьан аԥхьа. Уажәы амш ыҟоуп, ԥырхага ҳагьҳамаӡам, аусура ҳаҿуп. Ҳҽеиҩшаны аус аауеит, иазлауала ирласны иҟаҵатәуп, аусқәа мҩаԥгатәуп ашықәс нҵәаанӡа. Иара убас Цандрыԥшь аҳаблаҟынгьы амҩаду акатран ақәҵаразы аусурақәа ирҿуп. Араҟа 10 километрак инарзынаԥшуа акатран шьҭаҵатәуп. Макьаназы изыхьӡахьоу 4 километрак роуп. Иахьала 4 километрак иқәаҳҵахьеит, техникала зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ауаагьы ҳамоуп. Амш бзиахар, насгьы атехника иԥымҽызар, 10 мш рыла ҳалгоит. Иҳәатәуп, 30 шықәса инареиҳаны ишҵуа араҟа амҩақәа акапиталтә ремонт рзырымуижьҭеи, аха ишыжәбо еиԥш, уажәазы аусура еилашуеит. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, Цандрыԥшь аҳаблеи Пицунда ақалақьи рҟны акатран аԥсахразы имҩаԥысуа аусурақәа ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ихыркәшахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аԥсшьарҭа аҩны ПВО иҟаз акинозал заанаҵтәи алкаақәа рыла амца ацраҵан. Абри атәы аанацҳаит Аҟәа ақалақьи араиони рҿы амцарцәара еиқәырхаратә гәыԥ аиҳабы Ҭемыр Кәыҵниа. Абылра ҟалеит ашьыжь аԥҵара 28 рзы. Уи ахьыҟалаз аҭыԥ ахь иаразнак идәықәҵан ақалақь амцарцәаратә гәыԥқәа ԥшьба. Урҭ аҭыԥ аҿы ианнеи, акинозал хадеи асценеи амца иамҽханакхьан. Убас шакәызгьы, аиқәырхаҩцәа ирылшеит амца аанкылара. Иара убри алагьы егьырҭ ахыбрақәа ааха рмоуртә еиԥш аиқәырхаратә усурақәа мҩаԥган. Иазгәаҭатәуп азал зегь шыҩныблааз, аха ԥсҭбара ҳәа акгьы шыҟамлаз. Ԥхынҷкәын мза 1 инаркны Аԥсны иаартхоит Урыстәылатәи ашьапылампылтә клуб «Зенит» академиа афилиал. Араҟа аус рулоит ҩ-ҟәшак, ақалақьқәа Аҟәеи Афон Ҿыци рҿы. Афилиалқәа аартхоит аҭыԥантәи ашьапылампылтә клубқәа рбазақәа рҿы. Еиҳагьы ихадоу аҟәшақәа рҿы аус рулоит хәыда-ԥсада. Ахәыҷқәа рзы аԥкрақәа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Дасу имоуп алшара ихы ааирԥшыртә еиԥш. Ашьапылампыл аҿы зҽалызкаауа Санкт-Петербургҟа ирышьҭалоит. Уаҟа агәаҭарақәа ирхысуа «Зенит» аклуб академиа ихырыԥхьаӡалоит, иҳәеит ашьапылампылтә клуб «Зенит» Аԥснытәи афилиал анапхгаҩы Армен Капикиан. Ишәгәалаҳаршәоит, ааигәа Санкт-Петербург имҩаԥгаз агәаҭарақәа ирылҵшәаны уахь идәықәҵаз ԥшьҩык ашьапылампыласыҩцәа рҟынтәи ҩыџьа шрыдыркылаз. Ашьапылампылтә клуб «Зенит» академиа Аҟәатәи аҟәша зыҟаҵаҩцәас иҟалеит Ираклиа Кациеи Роман Цкуи. Иааиуа ашықәс хәажәкыра мзазы Гәдоуҭеи Гагреи ашьапылампылтә клуб «Зенит» аҟәшақәа аартхоит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аӡын раԥхьатәи амш азы маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 1-6, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.